Walaupun jadi akhirat. Ya, bak syahid nyoe dapat tabloe ju pahala syahid nyan. Bak deungon gara-gara syahid membantu mampu. Ya, tapi bèk tamita syahid, iban meusti rumoh ka gempa tateubiet. Meunyo han teubiet nyan dosa rayeuk nyan. Nyan cukup beulaén. Ya. Man meunyo lagèe abang meulakon dengan ka teubat usaha, meunurot janji Allah beuampôn. Nyan bèk syak teuh. Saban usaha, yaitu dengan cara-cara jih. Ya, nyan geupeuampôn. Ya. Tapi meunyo agam teuh, tamah lom payah teurakée idin bak jih. Jadi, meunyo na syarat-syarat nyan meunurot janji Rasulullah geupeuampôn. Ya, agama tentang masalah yaitu ureueng tobat nasuha. Selanjutnya, ya. Bagaimana hukum jual beli sistem pakai agen? Lagèe nyang ka berlaku lawét nyoe. Hukum jual beli sistem pakai agen. Agen. Nyoe agen lagèe, ya, agen Honda. Dari peubloe Honda bagoe. Woe péng geutanyoe 5 juta, gobnyan lôn jue nyang galak lôn peubloe. Mungkin meunan. Ya, hukum, ya, berlaku, bloe-bloe pakai agen. Tayue mita Honda keu geutanyoe, ataupun dia tayue peubloe Honda nyoe bak agen. Ya. Bak buah keuleum péng 5 juta. Nyang laén, ya, leubeh keucok keudroe keuh. Ya, ban peue jih, peue nan peue han jih. Ya, meunan cit bloe. Sebagai peue salah tu kan. Hana jeuet keu peue masalah jeuet. Ya. Jeuet peubloe pèk, peubloe dunoe. Ya, leubeh keucok keudroe keuh. Ya, tapeubloe benda tu bak ureueng nyan.